Pan oedden ni'n iau, ein cyrffog mor fraer oedd na, a wydd crefydd y fal barhau. Rwan yn hyn, da ni'n styfnig a blin, ond hyn yn dal i wenyn hob llun, a ti'n ama'n grefod y byd, yn troi'n gynt nag o'r blaen. Wrth idd feddwl ei garlam Nôl ag i nawr i'r pafiliwn mawr ar gyfer y gystadleuaeth yma, a chôr Cwm Rhondda sy'n nesa. Mewn ymgais i siapio dy hun. Ond fel na wyt ti a fel yna ti fod, does na neb arall fel chdi yn bod. Gwella, di mireinio de, a wedyn dyma'r canlyniad yda. Nes i fwynhau'r perfformiad, ond oedd y canu'n arbennig doedd. Wyt ti erioed wedi teimlo dan droed yr rhai hyn, sy'n deud na fydd o'n erioed. Glywys di'r ffaith, mae dim ond y iaith sy'n wahanol, sy'n dy ddal di yno, ond mae'n anodd gweld yn glir pan wyt ti dan draed, a pan mae'r ofnau yn llifo'n dy waed. Mi wel fwy ar dy ddwy droed dy hun, na phan ti'n plygu dy lig. Achos fel ma ni a fel hyn da ni bod, does na neb arall fel ni yn bod. Shout! Come on, pass it out! Oh, you know what we should play? Jack. Nawr o bob stryd, hyd at lwyfan y byd y mae pawb yn syllun dawel yn byd. When you're down, go into the top. Mae twrws yn fawr ma nhw'n ysgwyr, seiliau ein byd ond da. Sylwais di ar y rhai, ar y mylon y llun. Gymaint sy'n ysu am byw yn gytu, a mor fawr. Ac yn ni'n teithio i Cwm Rhondda. Nesa ar y llwyfan, Côr Merched, Cwm Rhondda. Un wythnos, gwerth wythnosau, a ni haith ni yma i mwynhau. Llun a'i gwledd yn lloni y gwlad, llun y prifeirdd llawn profiad. Mae'n wir ac awsom yn hon ein glaw yn ddafnau gloewon, ond diwcs maen nhw'n geia da, yn sychwr sgydar sycha. Gwyl y cerdd dant a'r plantos, yr hen wyl a bandiau'r nos. Gwyl y coroni go iawn ag arlwyr pebyll gorlawn. Nefol wlad fy'n cofleidio at ei bron dalentau bro. Eisteddfod ein defodau sy'n neilio ciwio mewn cae. Yn afiaeth genod nefyn ac yng ngwenau lloiau llun. Mae gwlad glos nad yw dros dro, a gwaddol mwy nag eiddo. Ar y lôn drwy ei fionydd, dwi'n diolch bob dydd i'r rhai, a wnaeth fwy na'r rhan yn dawel y modian. A drwy ngwlad fach eithriadol, y wlad berffeithia feilol, awn oll efo'n brwsys ni i beintio'r hewl i bonti.